Wel, bore da, pnawn da, neu noswaith da, pryd mae rhaid chi'n gwrando ar hwn. Gobeithio bod chi i gyd yn cadw'n iawn. Chi sydd i fod ar y gwersyll hŷn eleni gyda ni Ryn y Groes. Nawr, pryd ydyn ni ffarwelio gyda chi blwyddyn diwetha ar ddiwedd y gwersyll. Fi ddim yn credu oedd neb yn rhagfynegu pa fath o flwyddyn roeddwn ni'n mynd i gael fel gwlad, fel byd yn y flwyddyn sydd wedi bod. Mae wedi bod yn flwyddyn od, anodd i lot o bobl, a fi'n siŵr bod e wedi bod yn anodd iawn i chi. Yn yr oedran chi ynddo yn dechrau'ch tygais neu neud eich tygau AS lefel A, trio penderfynu pa prifysgol i fynd iddo ac yn y blaen. Mae wedi bod yn hynod o ansicr, a fi'n siŵr fod e wedi bod yn gyfnod anodd i chi, ac felly ni wedi bod yn cofio amdano chi. Ac i fod yn hollol onest gyda chi, ni'n gutted, ni'n drist bod ni ddim yn cael cyfle i fod gyda'n gilydd ym Ryn y Groes eleni, i cael catch-up gyda chi, cael cyfle i weddio, cael cyfle i dod o dan sŵn y gair, trwy pregethu, trwy'r astudiaethau, a jyst cael cyfle i cael hwyl gyda chi. Ni wir yn drist bod ni ddim yn cael y cyfle hynny. Ond pwrpas y fideo yma yw bod ni'n rhoi rhyw fath o atgof i chi. Un o wirioneddau y gair, rhywbeth byr i ni feddwl amdano, a hefyd bod ni'n atgoffa chi bod ni fel swogs, ond bod yna nifer o bobl ar draws y wlad, yn yr eglwysi yma ar draws Cymru sydd yn cofio amdano chi fel ieuenctid yn ystod y cyfnod hyn. Trwy raglenniaeth Dydd ni'n gweddio, blwyddyn nesaf byddwn ni'n cael gwersyll go iawn ym Ryn y Groes, lle ni'n gallu gwneud yr holl bethau ni fel arfer yn wneud. Ond am eleni, bydd jyst fideo yn cael ei anfon mas, y fideo yma ar eich cyfer chi. Chi'n mynd i clywed wrth rai o'r swogs, sy'n mynd i anfon eich cyfarchion tuag at chi, ni'n mynd i cael tystiolaeth, a ni'n mynd i cael astudiaeth byr. Felly gyda gi ni'n mynd i clywed o rhai o'r swogs oedd gyda chi blwyddyn diwetha. Othon ni. Helo bawb. Mae'n neis cael cyfle i siarad efo chi. Dwi'n siŵr fod lot yna chi fath o fi'n gytid. Fod na ddim gwersyll hael yma. Dwi'n gytid achos oedd yn golygu fod fi'n cael un chance arall am wsos off a amser braf efo chi gyd. Dwi'n drist fod ni wedi cael amser jyst i wario amser efo'n gilydd a cael astudio gair Dyw efo'n gilydd. Gobeithio'n fawr iawn gan i wneud hyn o flwyddyn nesaf de. I'r rhai o'na chi sydd yn methu eich blwyddyn gyntaf yn Ryn y Groes, dwi'n gobeithio'n fawr iawn gewch chi fydd o'r sesiwn bach yma ar hwn fel hyn, a gewch chi yr awydd i ddod ato ni blwyddyn nesaf. Da ni rili'n edrych ymlaen i weld chi gyd, a dyla'r gwersyll oedd yn eitha mawr dyla efo chi gyd yna. I rai fysa hwn wedi bod y gwersyll ola, gytid fod chi ddim wedi cael yn ola chi, ond da ni wir yn gobeithio byddwch chi yn mynd ymlaen ac yn byw i Dduw yn lle bynnag gyda chi ac yn be bynnag ydych chi'n gwneud. A hefyd, jyst eisiau chi wybod, da ni'n cofio amdano chi, da ni'n gweddio amdano chi yn ystod yr flwyddyn, da ni wedi bod yn cofio amdano chi. Dwi'n meddwl am yr holl sgyrsiau amazing dwi wedi cael efo gymaint ohonoch chi yn ystod yr wythnos yna. A i chi wybod fod yr pethau na wnaethon ni siarad am a'r pethau materion gododd i gyd wedi bod yn rhan o'n weddiau fi blwyddyn yma drosto chi. So dwi'n wir yn gobeithio fod Dyw wedi bod yn agos a fod Dyw wedi profi'n yn noddfa rhyfeddol i chi o'r blwyddyn yma. Os ydych chi wedi cael blwyddyn tyff, a mae'r blwyddyn wedi bod yn tyff i nifer, dwi rili yn gweddio fod Dyw wedi cadw chi. Ac os ydych chi yn stryglo, gweddiwch fod Dyw yn erthu chi. Da ni'n gweddio fod Dyw yn erthu chi, yn cadw chi. Methu chi gyd, mor falch fod hwn yn cael ei drefnu, fod yna rhywbeth i chi yn wsos y gwersyll. Cofyn atoch chi gyd, a gweddio bydd Dyw yn profi'n agos iawn at bob un ohonoch chi. Ta-ta. Helo, siamai. Petawn ni ar wersyll, byddwn ni siŵr o fod yn gwneud dome reports, byddwn ni. Ac petawn ni'n gwneud dome report ar yr ystafell wely i, byddwn ni'n cael tipyn o field day. Y cwestiwn cyntaf byddwn ni'n gofyn yw, pan bod cymwch ar y wal? Neu byddwn ni'n sylw o'r ffaith bod yna arf yma i ymosod ar unrhyw elyn sy'n dod mewn, neu bongo, neu telyn. Mae yna adnod ar y wal, dau am fi. Byddwn ni'n gofyn pam yn y byd mae'r desg yma jyst mor mesu, llawn llanast.
A byddwn ni'n sicr yn gofyn pan bod rhywun yn nghanol ei ugeiniau fe, dal mewn bunkbed fel bod ar wersyll brynyddol parhaol. Fel chi siŵr o fod, mae fy haf i yn mynd i edrych yn wahanol iawn, ac yn wir mae'r misoedd diwetha wedi edrych yn wahanol iawn. Rydw i wedi bod rhywle o'n i ddim yn disgwyl bod am y misoedd diwetha nôl gatra gyda fy rieni, a fi'n siŵr bod eich profiad chi'n debyg i hynny, bod chi wedi bod yn neud pethau, wedi bod llefydd, wedi ddim gallu neud pethau byddwch chi fel arfer yn neud. Ac i rai ohonoch chi, falle mae hynny wedi bod yn anodd, i rai eraill falle bod chi wedi mwynhau'r cyfnod yma, fi ddim yn gwybod. Ond fi'n siŵr bod nifer ohono ni erbyn hyn wedi diflasu a pob un ohono ni gobeithio wedi'n siomi bod ni ddim yn gallu mynd i'r gwersyll blwyddyn yma. Ond, o'n i jyst eisiau annog chi, un peth yw cysylltwch gyda'ch gilydd. Falle mae'n hawdd cario i ffwrdd o bobl neu ddim cysylltu gyda bobl yn y cyfnod yma. Dyna fy nhieddiad i falle. Byddwn ni annog chi, erbych falle bod chi ddim yn gweld eich cydwesyllwyr go iawn, cysylltwch gyda nhw, o pobl chi'n rannu stafell gyda nhw ac yn rannu profiadau gyda nhw yn flynyddol, cysylltwch gyda nhw. Anfonwch text neu Facebook neu be bynnag chi'n defnyddio, a gofyn sut ma nhw, rannu unrhyw newyddion gyda nhw, annog nhw, a fi'n siŵr bydden nhw yn neud yr un peth nôl. Cofiwch, bod y peth yma yn newid ac yn wahanol, mae Duw yr un peth. A felly o'n i'n meddwl byddwn ni'n anfon bendith i chi, a'r bendith o'n i'n mynd i roi yw'r adnod sydd ar fy wal nes i gyfeirio ato ar ddechrau y Dawn Report. Mae'n dod o numri penol 6, adnodau 24 i 26, a dyma oedd hoff adnod Mam Gi. A mae'n dweud, bendithiad yr arglwydd, a chedwedi, llywyrched yr arglwydd ei wyneb annat, a thrigarhaid wrthyt. Dychafed yr arglwydd ei wyneb annat, a rodded i ti dangnefed. Dyna y fendith fi'n gobeithio byddwch chi'n teimlo eich profiad chi dros y cyfnod yma mor anodd yw e. Hwyl fawr. Tan blwyddyn nesaf. Hi pawb! Dwi'n drist iawn i fethu chi gyd ar gwersyll leni. Dwi'n gweddio bod chi gyd yn mwynhau eich ha y sefyllfa, bod chi'n cael digon o gyfle i gael siarad a trafod a dysgu am gariad Iesu tuag ato ni. Dwi'n teimlo drosto chi achos dwi'n gwybod gymaint o werth oedd cael bod mewn cymuned ar wersyll pan o'n ni'n tyfu fyny mwyn cael rhannu profiadau a dysgu mwy am sut mae Duw yn ein caru ni ac yn gwarchod ni. A yr hyn mae Iesu wedi gwneud i achub ni o'n pechoda ni. Gobeithio gewch chi wythnos bach dda, cofiwch gysylltu os da chi isio unrhyw syniadau o be i wneud mwyn cael dysgu mwy. O pawb, wedi bod yn meddwl amdano chi gyd dros y cyfnod caled yma. Gutted bod ni'n methu bod gyda'n gilydd yn Bryn y Groes i cario ymlaen gyda'r holl hwyl wedi gael o blwyddyn diwetha. Gobeithio gen i cyfle eto blwyddyn nesaf i cael fwy o hwyl. What's up, y'all? Just eisiau deud helo ac gobeithio ydych chi gyd yn cadw'n iawn. Ers tro dwythyn ni gyd gallu dod at ei gilydd. Ti'n mon yn hir yn ôl rwan dydy. Ac dwi'n gwybod ydych chi methu mwynhau gwersyll efo'n gilydd os nesa. Jyst eisiau chi wybod bod ni'n dal yn cofio amdano chi ac yn dymuno bendith Duw arna chi. Mae wedi fod yn chydig o fisoedd digon rhyfedd, digon anodd i lot o bobl. A jyst eisiau deud bod ni'n parhau i cofio amdano chi, weddio drosto chi ac yn dymuno bendith Duw arna chi. Jyst eisiau rannu chydig o geiriau o galarnad penod 3 sydd wedi fod yn cysur cymorth i mi yn ystod y cyfnod yma. Mae'n deud yn adnod 3, cofio fy nhrallod am crwydro o wermod a'r bistol, rwy fi yn ei gofio'n wastad ac wedi yn arostwng. Meddyliaf yn wastad am hyn
ac felly disgwyliaf yn eiddgar. Nid oes terfyn ar gariad yr arglwydd, ac yn sicr ni ffalla eu tosturiaethau, a maent yn newydd bob bore, a mawr i'w dyfyddlondeb. Just gobeithio mae hwn yn cysur i chi, gobeithio mae'n codi calon pan da chi'n allan wynebu neu wedi fod yn gwynebu cyfnodau ansicr neu anodd am beth bynnag reswm. Meddyliaf yn wastad am hyn, ac felly disgwyliaf yn eiddgar. Nid oes terfyn ar gariad yr arglwydd. Mawr i'w ffyddlondeb. Anyway, braf i gallu dehelo i chi, a just, bendith diwedd na chi, cofio amdano chi, a edrych ymlaen i tro nesaf byddai'n gallu weld chi. Cymryd o fo, ta-ra. Wel, croeso i Bryn y Groes. Dyna y geiriau fi fel arfer yn dweud wrthoch chi, ond mae'n wahanol iawn os ych chi'n edrych gyda fi. Dyma'r olygfa sydd gen i ar hyn o bryd. Seti cadeiriau gwag. Mae'n rhyfedd iawn yma eleni. Byddwn ni'n gweld eisiau chi yn ystod yr wythnos yn fawr iawn. Byddwn ni'n meddwl lot amdano chi. Byddwn ni'n gweld eisiau clywed eich sŵn chi a chwerthin chi. Byddwn ni'n arbennig yn gweld eisiau clywed eich canu chi. Mae'n rhywbeth special am y gwersyll Cymraeg. Ni'n nabod chi gyd a'n caru chi. A byddwn ni'n jyst yn meddwl cymaint amdano chi wythnos hyn. Byddwn ni'n gweld eisiau gweld chi'n chwarae wide game o gwmpas Bryn y Groes ac yn gwibio heibio ein ffenest ni. Byddwn meddylion ni jyst gyda chi yn ystod yr wythnos hyn. Ac bod y sefyllfa yn wahanol iawn, ni'n cymryd cysur, mae Dyw yr un peth bob amser, a dyw e ddim yn ddibynnol ar cael gwersyll i fendithio pobl. Mae yr un bob amser. Gai annwch chi felly wythnos yma i weddio. Gweddiwch bydd Dyw yn siarad â chi wythnos yma, bod chi ddim yn y gwersyll. Gweddiwch bydd Dyw yn siarad â chi i'ch cynnal a'ch nerthu chi, neu i'ch achub chi os chi eto heb ddod i gredu. Mae yr un bob amser, a mae hynny'n gymaint o gysur i ni. So, ni'n edrych mlaen gobeithio blwyddyn nesaf, gweld chi'n allan yn y mini gwersyll neu yn y gwersyll haf. Ni'n methu aros i'ch gweld chi a byddwn ni'n meddwl amdano chi yn y cyfamser. Ta-ra! Hwyl nawr, ta-ra! Y rhan nesaf yma nawr, ni'n mynd i wneud astudiaeth Beibl gyda'n gilydd. Mi fydd yn help os oes gyda chi eich Beiblau wrth law, boed ar eich ffôn neu'n gopi caled. Ond ni'n moyn edrych ar pwy yw ein Dyw ni. Nawr, fi'n gwybod hwnna'n gwestiwn mor fawr, ac chi'n fynd mlaen am gyfnod mor hir, ond am y chwarter awr 20 munud nesaf, byddai'n braf jyst edrych at atgoffa'n hun o pa fath o Dduw yw ein Dyw ni. Ond i ddechrau, beth fydd ni'n hoffi wneud yw bod ni yn ysgrifennu lawr o dan y bapur pwy mae'r byd yn dweud yw ein Dyw ni. So felly, beth ni'n clywed yn y wasg, beth mae'n ffrindiau ni'n ei ddweud, beth ni'n clywed yn yr ysgolion, beth ni'n clywed yn y byd dyddiau yma ynglyn â'n Dyw ni. Eisiau chi ysgrifennu rheina lawr o dan y bapur, ond wedyn dyn ni nôl at ein gilydd i drafod rheina ac yna i edrych ar beth mae'r Beibl yn dweud ynglyn â ein Dyw ni.
Gobeithio bod chi wedi cael cyfle i ysgrifennu'r lawr rhai o'ch atebion chi, o beth falle bydd'ch ffrindiau, neu rhai o beth falle byddwch chi'n clywed yn y wasg ni na pwy yw ein Duw ni, pwy yw Duw y Beibl. Nawr, mae gen i rhai atebion, os mae gen i rai sydd yn wahanol i beth sydd gyda chi, ysgrifennwch rai fi lawr, ond dwi'n posib bod gyda chi rai sydd yn wahanol, ond dyma'r fath o beth fi'n clywed. Dyw Duw ddim hyd yn oed yn bodoli, felly does dim really ots. Falle bod lot o'n ffrindiau ni'n teimlo fel hynny. Maen nhw'n eitha apathetic, does dim really ots gyda, achos maen nhw'n jyst yn credu mae jyst ddim i gael. Ni jyst i dod i fod o'r rhywle, felly gen i ddim wir fawr ots. Falle bod nhw'n rhywbeth chi'n clywed. Falle bod y rhai'n dweud, wel, mae'n rhywbeth o killjoy. Mae'n hoffi dweithio ni, peidiwch wneud hwnna, peidiwch wneud hwnna. Eisiau chi byw bywyd fel hyn, fel hyn, fel hyn, a mae jyst yn rhoi stop ar lot o hwyl ni gallu cael. Falle dyna beth oedd lot o ffrindiau chi yn dweud. Falle bydd y rhai'n dweud bod e'n rhyw fath o cymeriad ffuglen, rhyw fath o Gandalf, gyda barf mawr gwyn, a jyst bod e'n gallu gwneud rhai pethau special, ond jyst rhyw fath o gymeriad yw e. Falle bydd y rhai'n dweud, wel mae'n fwy na, mae'n ddiw eitha creulon fi'n meddwl, achos os yw'n ddiw, wedyn pam fod pethau gwael yn mynd mlaen, pam fod pobl yn stryglo yn y byd, pam fod yna trychinebau'n digwydd yn y byd yma, fi jyst yn credu bod yn ddiw cas. Falle bydd y rhai'n dweud, wel, fi jyst ddim yn gwybod. Falle bod yna ddiw, ond sym rili ots gen i efo, ond fi jyst yn mynd i byw bywyd fi, falle pryd o'n hun o'i fel amdano fe. Falle bydd rhai'n dweud, mae Duw yn rhywbeth ar gyfer just hen bobl, ar gyfer ty cu yn gy, oedd yn rhywbeth o pobl arfer credu am ond erbyn hyn fi ddim yn credu bod yn wir. Falle chwedwch mlaen yn mywyd i, pryd byddai'n hyn, dyna pryd mae sy'n fi dechrau meddwl ynglyn â os oes yna Duw neu ddim. Felly dyma rhai'r pethau ni'n clywed o ddydd i ddydd ynglyn â'n Duw ni. Fi yn meddwl, digon posib, lot o beth ni'n clywed yn negyddol. Mae'r wasg yn hoffi portred i Duw, Duw y Beibl fel Duw sydd yn ddiw negyddol, bod e ddim yn ddiw da. Nawr, fi'n gweithio bod gyda ni nawr darn o bapur, gyda'ch atebion chi a fi falle, ynglyn â beth mae'r byd yn dweud am ein Duw ni. Bwriad fi nawr yw edrych ar beth mae y gair yn dweud ynglyn â'n Duw ni. A fi moyn i gallu cymharu rhwng y byd a beth mae'r Beibl yn dweud am Dduw. Nawr, y peth cyntaf mae'n edrych arno yw fod e'n Duw sydd yn bodoli. Nawr, am y 10 mlynedd nesaf yma, mae eisiau chi cael eich Beibl, fel wedys i, fi'n mynd i fynd drwy lot o adnodau gwahanol a fi'n mynd i neidio o un lle i'r llall, a gobeithio bydd hynny'n dangos i chi o mae'r holl Beibl yn pwyntio tuag at y Duw yma. Yr neges o'r holl Duw yn pwyntio tuag at y gwirionedd ni'n mynd i weld gyda'n gilydd ynglyn â'n Duw ni. A gobeithio bydd e'n sbardun i chi i fynd ati i edrych yn mwy i chi eich hunan. Felly mae'n Dduw sydd yn bodoli. A fi moyn darllen rhufeiniad i chi fan hyn, rhufeiniad 1, adnod 19 a 20. Oherwydd mae'r hyn y gellir ei wybod am Dduw yn amlwg iddynt, a Duw sydd wedi ei amlygu iddynt. Yn wir, pan greodd Duw y byd, y mae ei briodeleddau anweledig ef, ei dragwyddol alliau ddiwdod i'w gweld yn eglur gan y deall yn y pethau a greodd. Am hynny, y maent yn ddi-esgus. Hynny, beth mae'r adnod yn ei ddweud yw falle bod lot o bobl yn dweud, na, fi sy'n credu bod na Dduw. Mae ein Duw ni yn bodoli. Gael atgoffa chi o hynny, mae e'n wir, mae e yna. A beth mae'r adnod yn dweud yw fod yr hyn sydd o'n hamgylch ni yn pwyntio tuag at hynny. Fel petai, wrth ni edrych ar y byd, wrth ni edrych ar y greadigaeth, pa mor hyfryd yw'r greadigaeth, wrth ni weld y trefn sydd yn y greadigaeth, bod hynny yn lyfau hun yn pwyntio tuag at y ffaith bod yna Dduw. Bod yna Dduw sydd wedi creu y cyfan oll yma. Mae e'n Dduw sydd yn bodoli. Fi'n gwybod bod yn amlwg i ni falle sydd yn credu, ond ni'n clywed cymaint o bethau yn y wasg, hymod falle yn yr ysgolion sy'n dweud bod Duw ddim i gael. Felly, mi sy'n ni atgoffa'n hun, mae'n Dduw
real. Mae e yn bodoli. Ond mwy na hynny, mae'r gair yn dweud ei fod e'n dduw rydym ni'n gallu ei adnabod. Bod wedi creu popeth, y bydysawd, y ser, yr haul, yr popeth yn y byd yma, dwi ddim yn dduw sydd wedyn dweud, wel, chi'n methu adnabod fi. Na, mae'n dweud llwyr i'r gwrthwyneb. Mae Ioan 17, gweddi Iesu Grist yw hyn, yw dad ei hun, felly Crist yw yn rhan o'r dduw, yn rhan o'r dryndod. Dyma beth mae'n dweud yn Ioan 17, adnod 3. A hyn yw bywyd tragwyddol. Dy adnabod ti, yr unig wir dduw, ar hwnna anfonais ti, Iesu Grist. Yn hwyrach mlaen, mae'n dweud fel hyn yn adnod 21, rwy'n gweddio ar iddynt oll fod yn un, fel yr oed ti o dad, yno fi, a minnau yno ti. Iddynt hwy hefyd fod yno ni, mwyn i'r byd gredu mae tydi am hanfonodd i. Hynny, beth mae Iesu Grist yn dweud fan hyn yw bod e moyn i ni adnabod fe, moyn i ni adnabod Duw y Tad a'r Ysbryd Glân, bod moyn i ni adnabod Duw. Dim jyst gwybod amdano fe, gwybod y ffeithiau, gwybod beth mae di'n wneud, ond mae moyn i ni fod mewn perthynas gyda fe. Pa mor wych yw hynny? Moyn bodoli. Ond mwy na hynny, mae moyn bod mewn perthynas gyda chi a gyda fi. Ond eto mae mwy na hynny. Mae mwy na jyst bod y moyn adnabod ni. Mae Ffesied 1 yn dweud hyn. O wirfodd ein ewyllus fe'n rhagordeiniodd i gael ein mabwysiadu yn blant iddo'i hun trwy Iesu Grist. Felly mae mwy na jyst bod y moyn adnabod ni, ond mae moyn i ni fod yn blant iddo fe. Mae moyn gallu dweud fi yn dad arnoch chi. A dyna beth mae'r Beibl yn dweud. Os ni'n rhoi ein ffydd ni yn Iesu Grist, bod ni'n cael ein mabwysiadu i fod yn blentyn i Dduw. Felly mae'n bodoli. Mae'n mwy na bodoli, mae'n moyn adnabod ni. Mwy na just adnabod ni, mae'n moyn fod yn dad arno ni. Pa mor freintiedig, pa mor hyfryd yw hynny. Ond mae yna fwy. Mae'n Dduw cariad. Nawr, falle adnod mwyaf adnabyddus yn y Beibl i gyd, Ioan 3:16. Do carodd Duw y byd gymaint nes iddo roi ei unig fab, mwyn i bob un sy'n credu ynddo fe beidio mynd i ddistryw, ond cael bywyd tragwyddol. Hynny, beth mae'r adnod yma'n ei ddweud yw, a falle dyma pam bod e'r adnod mwyaf adnabyddus, yw mae'n rhoi mor blaen i ni, mor amlwg i ni, beth mae Duw amdano. Beth yw holl neges y Beibl yma? Yw fod Duw wedi'n caru ni, a chi, pob un ohono ni, gymaint fel oedd yn fodlon roi ei fab ei hun, Crist, rhan o'r dryndod, wedi bod yn fodlon roi ef i farwolaeth ar y groes drosom ni. Mae'n Dduw cariad. Oedd y cariad oedd rhwng Duw y Tad Mab a'r Ysbryd Glân yn hollol berffeth a mae yn berffeth. Ond hynny, pa mor fawr oedd y cariad nhw tuag at ei gilydd, eto i oedd Duw y Tad yn fodlon, a Duw y Mab Iesu Grist yn fodlon dod i'r byd yma mwyn ein ennill ni iddo fe ei hun. Mae Ioan 4, 1 Ioan 4 yn dweud, y sawl nad yw'n caru, nid yw'n adnabod Duw. Oherwydd cariad yw Duw, yn hyn y dangoswyd cariad Duw tuag atom ni. Bod Duw wedi anfon i unig fab i'r byd mwyn i ni gael byw trwyddo ef. Yn hyn y mae cariad. Nid yw'n bod ni'n caru Duw, ond ei fod ef wedi ein caru ni ac wedi anfon i fab i fod yn aberth cymod dros ein pechod. Taw fe yw y Duw mawr yma, sydd wedi creu'r holl fydysar, a ni'n neb o'i gymharu gyda fe. Eto i gyd, mae'n Dduw sydd yn penderfynu ein caru ni, fel bod ni'n gallu dod mewn i perthynas gyda fe. Beth arall? Mae'n Dduw sanctaidd. Mae Eseia 6 yn dweud sanct, sanct, sanct yw arglwydd y lluoedd, a mae'r holl ddaear yn llawn o'i ogoniant. Pam bod fi'n penfynu sôn wrthych chi am bod e'n Dduw sanctaidd? Wel, mae e'n holl bwysig bod ein Duw ni yn Dduw sanctaidd. Petai ein Duw ni ddim yn
sanctaidd, bod e'n rhyw fath o ddew sydd weithiau'n neud pethau'n anghywir, bod e weithiau'n hunanol, bod e weithiau'n pechu, bod e weithiau'n neud pethau creulon ac yn y blaen. Pa fath o ddew bydde hynny? Beth bydd y pwynt i ni ddilyn rhyw fath o ddew fel hynny? Beth bydd y pwynt yn iachau ni os ni'n cael ein iachau mewn i ddew sydd yn bechod ei hunan? Felly mae'r ffaith bod e'n ddew sanctaidd yn meddwl bod e'n rhyw fath o ddew ni'n gallu roi'n ffydd yno fe. Mae'n rhoi rhyw fath o sylwedd i'n iachad ni bod ni yn roi'n ffydd ni mewn dew sydd yn sanctaidd, sydd mor wahanol i ni fel pobl. Mae'n ddew cyfiawn. Mae Deuteronomium 3:2 yn dweud, ef yw'r graig, perffaith yw ei waith, a chyfiawn yw ei ffyrdd bob un. Dyw ffyddlon heb dwyll dyw ffyddlon heb dwyll yw un cyfiawn ac uniawn yw ef. Mae hwn eto yn rhywbeth sydd yn holl bwysig bod e'n ddew cyfiawn. Falle bod ni ddim yn meddwl lot i ni, ond wrth pryd ni'n meddwl amdano fe, fi'n athro addysg corfforol. Cynnamol ar ddiwedd gwers pêl-droed, gen i 2 gêm pêl-droed yn mynd mlaen ar yr un pryd. A beth yna chi ffeindio yw byddai'n dod i 1 gêm am 5 munud, ac ar ôl tua 5 munud, bydd rhywun o'r cae arall yn dod draw a dweud, Sir, chi'n gallu dod draw i gêm ni, mae'r tîm arall yn torri'r rheolau, maen nhw'n gwneud beth maen nhw'n moyn, mae angen ref yma ni. So ai draw, dechrau ref nhw, a beth na chi ffeindio o fewn 5 munud, bydd y grŵp arall ddod a dweud, Sir, chi'n gallu dod nôl i gêm ni achos mae'r tîm wedi dechrau torri'r rheolau, mae pawb yn gwneud beth maen nhw'n moyn. Hynny yw, mae'n pobl moyn cyfiawnder. Maen nhw'n moyn bod yna cosb i'r pobl sydd falle ddim yn dilyn y rheolau. Mae'n un bwysig gyda ni. Gyda'n dew ni, bod e'n ddew cyfiawn. Dwi ddim jyst yn dweud, chi'n meddwl be, yr holl bethau ofnadwy ni'n clywed amdano ar y newyddion falle. Pethau sy'n neud i ni sylw, mae'n mor ofnadwy. Sut mae person yn gallu gwneud hynny? Ond ie hefyd y pethau ni'n neud yma'n cywir o'n ni'n calon, falle ni'n neud o ddydd i ddydd. Yr holl bethau gwael hynny, dyw methu jyst dweud, chi'n meddwl be, na i'n hofi amdano fe. Na, mae'n ddew hollol gyfiawn sydd yn barnu pechod. A falle bod ni yn codi ofn arni ni a meddwl, wel, fi wedi gwneud lot o bethau yn wael, fi'n gwybod sut calon sydd gen i. Ond y cysur yw bod cyfiawnder Duw yn cael ei weld mwyaf pan ath Iesu Grist marw ar y groes. Felly pan ath Iesu Grist marw ar y groes, os chi'n rhoi eich ffydd ynddo fe, yn benath ar y groes, a sylweddoli, chi'n rhoi fi di wneud mewn hywir. Fi'n rhoi ffydd i yn Iesu Grist, wedyn mae Duw yn dweud, wel, mae dy bechod di ar yr arglwydd Iesu Grist. Ie fi'n ddew cyfiawn, ie fi'n cosbi pechod, fi'n cosbi drygioni. Ond fi di cosbi'ch pechod chi ar Iesu Grist, ar y groes hynny. Dyna yw cysur hyfryd yr efengyl, neges y Beibl yma. Beth arall mae'n ddew ffyddlon. Dwi ddim yn mynd i dorri ei addewidion i ni. Mae dro ar ôl tro, bod fi yn Gristion, fi dal yn pechu, fi dal yn neud am anghywir. Ond mae Duw yn ffyddlon. Mae yno dro ar ôl tro i ddod o fi nôl. Mae'n ffyddlon yn ei addewidion. Dwi ddim rhyw ddydd mynd i penderfynu, wel, ti'n be, fi wedi dweud bod ti byth yn mynd i cael yng ngadael mas o'n llaw i, ond ara, ti'n be, fi wedi cael digon offa ti. Mae'n mynd i cadw ei addewidion ynglyn â y nefoedd. Bydd ddim yn dweud, wel, chi'n be, fi'n meddwl fi wedi dweud bod chi'n mynd i ddod i nefoedd, ond fi wedi newid y meddwl i. Na, mae'n Dduw ffyddlon, mae'n cadw ei addewidion. Chi'n meddwl be, mae yna cymaint fwy gallwn ni sôn amdano. Cymaint fwy bethau am y Duw, a mae'n Dduw caredig, mae'n Dduw hael, mae'n rhoi cymaint i ni. Mae'n holl bresennol. Ni wedi gweud cael yn pen i'w amgylch ni. Mae'n holl wybodus, mae'n holl alluog. Mae'n Dduw sydd yn caru maddau. Mae'n Dduw sydd yn dyner, mae'n drigarog, mae'n rasol. Mae'n Dduw sydd yn araf i ddigio. Mae'n Dduw llawen. Mae'n Dduw sydd o dragwyddoldeb i dragwyddoldeb. Yn y 10 munud chwarter awr ni wedi cael gyda'n gilydd. Fi'n gobeithio bod ni wedi gallu cael cyfle i edrych ar falle'r rhai o'r prif agweddau yma ynglŷn â pwy yw ein Duw ni. Ond fi'n gobeithio bod chi hefyd wedi gallu sylweddoli gyda fi bod yna cymaint fwy i ni ddod i ddeall ynglŷn â Duw. Bod yna cymaint fwy i ni ddod i adnabod y Duw yma.
fi wedi bod yn grisio nawr ers just llai na 20 mlynedd. A fi dal yn crafu ar yr arwyneb ynglyn â dod i adnabod Duw yn well ac yn well. Mae gyda ni tragwyddoldeb i ddod i'w adnabod e. Mae cymaint o sylwedd iddo fe, mae cymaint o wirioneddau hyfryd amdano fe. A mae gyda ni y gair yma, mae gyda ni'r Beibl yma i ddod i'w adnabod e'n well. A mae Duw'n mynd i helpu i ni i wneud hynny. Duw ddim yn dweud, rwch eich ffydd yno fi, a wedyn dyna chi, fi'n mynd i adael chi fod just byw eich bywyd. A mae Duw'n dweud bod e'n mynd i helpu ni ar draws ein bywyd i ddod i'w adnabod e'n well, i weld pa mor wych yw e. Os ydych chi ddim yn adnabod Duw, gallwch anwch chi i feddwl. Dyna bod gyda chi nawr 2 ddarn o bapur. Un darn o bapur ynglyn â beth mae'r byd yn dweud am Iesu Grist, a un ynglyn â Duw, ac un yn dweud beth mae'r Beibl yn dweud am Dduw. Nawr, wrth ni gymharu ar yr atebion hynny, mae Duw ddim yn bodoli, mae'n Dduw creulon, mae'n Dduw cas, mae fel rhyw fath o Gandalf, mae rhyw fath o boss, neu rhyw fath o slave trader, neu yr holl beth yma falle negyddol mae pobl yn dweud ynglyn â Duw. Yna edrychwch ar eich taflen chi o beth mae'r Beibl yn dweud am Dduw. A fi'n gobeithio bod ni'n gallu gweld pa mor wahanol yw'r hyn mae'r Beibl yn dweud am ein Duw ni. Pa mor hyfryd yw y Duw yma, sydd yn bodoli, sydd moyn adnabod ni, sydd moyn galw hi'n yn dad i ni, sydd yn caru maddau, sydd yn ffyddlon, sydd yn gyfiawn, sydd yn garedig, yr holl bethau yma. Cymharwch nhw. A sylweddolwch o'r newydd, os ydych chi'n Gristion pa mor wych yw e, ac os ydych chi ddim yn adnabod Duw, gai anwch chi jyst i ystyried, pam ddim dod i adnabod y Duw yma, pam ydych chi ddim moyn perthynas gyda Duw y drindod yma, Duw y Tad Mab a'r Ysbryd Glân. Mae Emyr nawr mynd i wyddio i ni, ac yna ddawn ni nôl at y fi jyst i gloi yn gyflym. Wel, blant, fel sydd wedi cael ei ddweud yn barod, mae yn siom enfawr yn bod ni'n methu bod gyda'n gilydd yn y bala. Fi yn gweld eisiau eich gweld chi ac yr hwyl byddwn ni wedi cael, y bwyd da byddwn ni wedi mwynhau. Yn fwy na dim, fi'n gweld eisiau gallu siarad gyda chi am yr arglwydd Iesu Grist a'r cariad yna mae Duw wedi dangos i ni. Falle bod chi wedi cael blwyddyn anodd iawn, falle o'ch chi wir yn edrych ymlaen at y gwersyll. A felly fi jyst eisiau eich annog chi wrth i ni orffen. Fi eisiau i chi gofio bod yna bobl yn gweddio drostoch chi. Trwy'r flwyddyn. Mae yna unigolion ac eglwysu sydd yn cofio amdanoch chi mewn gweddi ar hyd y flwyddyn. Ond yn fwy na hynny, mae Duw ei hun yn cofio amdanoch chi trwy'r amser. Mae e yn ffyddlon, a mae e gyda i bobl, pob un sydd yn credu ynddo fe. A felly fi jyst eisiau darllen un adnod cyn gweddio. Mae'n dod o lythyr cynta Ioan, y bennod gynta, ac adnod 9. Os cyffeswn ein pechodau, y mae ef yn ffyddlon ac yn gyfiawn. Ac felly fe faddeuai ni ein pechodau, a'n glanhau o bob anghyfiawnder. Mae Duw yn ffyddlon, hyd yn oed pan mae y byd yn troi wyneb i weired a pob dim yn mynd yn anghywir ac i ni'n teimlo'n ansicr ac yn ofnus, mae Duw yn ffyddlon. Ac os yw'n ffydd ni yn yr arglwydd Iesu Grist, i ni'n ddiogel, i ni wedi cael ein maddau, i ni wedi cael ein golchi yn lân ganddo fe. A felly allan ni fod yn sicr a fod yn hyderus ynddo fe. Wel, na ni weddio yn gilydd. Na ni droi at yr arglwydd mewn gweddi. O Dduw ein Tad, i ni yn troi at y ti yn awr. Ac arglwydd, fi'n siŵr fod yna bob math o deimladau yno ni. I ni'n gweld eisiau'n gilydd. I ni'n siomedig ac yn drist. Falle bod yna ofnau a pethau sydd yn ein poeni ni, falle bod pethau wedi bod yn mynd yn iawn i rai ohono ni, ond i eraill i ni wir wedi bod yn brwydro
ac arglwydd byddwn ni wedi bod wrth ein bodd yn cael yr amser yna gyda'n gilydd yn y balau i glywed o dy air di ac i dy addoli di a i ei fwynhau cwmni ein gilydd. Ond Dad, i ni'n ymddiried yn o ti yn dy gynllun perffaith di. I ni ddim yn deall beth sy'n mynd mlaen ar hyn o bryd, ond diolch dy fod ti yn. Ac diolch dy fod ti yn ddiw cariad, yn ddiw ffyddlon a gwir a chyfiawn. Ac diolch dy fod ti wedi profi dy gariad i ni yn sicr, unwaith ac am byth, trwy anfon yr arglwydd Iesu Grist i farw yn ein lle ni. A diolch i ti nawr os yw'n ffydd ni ynddo fe, ein bod ni yn ddiogel. Ond rwy ti ddim yn newid o ddiw, rwy ti yn ffyddlon ac rwy ti gyda dy bobl bob amser. Diolch i ti am hyn. Ac arglwydd felly ni'n cyflwyno ein hunan i ti nawr. Ni'n gofyn, os mae dyna dy ewyllus di, y cawn ni blwyddyn nesaf ddod at ein gilydd unwaith yn ragor. Mwynhau gwersyll unwaith eto. Ond diolch bod ddim rhaid i ni aros tan hynny i cael amser gyda thi. Diolch dy fod ti yn cynnig dy hun i ni nawr. O Dduw ein Tad, derbyn ein mawl ni am diolch ni i gyd, rwy ti yn fendigedig. Cliw ni nawr, yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. O, dyna ni. Diolch i chi am wrando gyda ni heddiw yma. Gobeithio bod wedi bod o fendeth, o gysur i chi wrth i chi wrando. Fel mae cynfer o swogs wedi dweud, ni yn cofio amdano chi, a dim jyst ni, ond mae cymaint o bobl yn cofio amdano chi. Fi yn gweithio bod hwnna'n gysur i chi. A fel wedodd Emyr, mae'n Duw ni'n fwy ffyddlon na'r holl bobl yma. Felly, trowch ato fe, edrychwch arno fe, beth bynnag sy'n mynd mlaen yn eich bywydau chi. Edrychwch ar yr arglwydd Iesu Grist. Wel, fi wir yn gweithio, mae'n gweithio bod chi'n gweithio'r un peth, blwyddyn nesaf bod ni yn cael gwersyll go iawn gyda'n gilydd. Bwriad y fideo yma yw jyst rhoi rhyw fath o gysur i chi, rhyw fath o atgof i chi bod ni yn cofio amdano chi. Ond byddwn ni wrth ein bodd, gobeithio aduniad, gobeithio mini gwersyll, gobeithio gwersyll llawn nesaf, byddwn ni wrth ein bodd yn cael eich gweld chi eto. Diolch yn fawr, pob endeth.